Cześć! Witam Was serdecznie w pierwszym filmiku na kanale Tyle tych rzeczy. Na imię mam Asia i dzisiaj zaczniemy od ulubieńców lata i października. Wiem, powinnam już była nagrać ulubieńców listopada, ale bardzo dużo nowych kosmetyków kupiłam na promocji w Rossmanie. Chciałabym po prostu je dłużej przetestować, więc na pewno część z nich trafi do ulubieńców grudnia i wtedy Wam coś więcej o nich opowiem. Dzisiaj już nie przedłużając, zacznijmy od pielęgnacji. Jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, rozpoczynałam ją od chusteczek Dada Cotton w zapachowej wersji, a wiem, że ta z zielonym napisem jest totalnie bezzapachowa i dzięki temu pozbywałam się zanieczyszczeń wybranych w ciągu nocy. Natomiast wieczorem makijaż zmywałam chusteczkami z Inglota Milk & Tonic. Bardzo dobrze sobie radzą ze zmywaniem całego makijażu, łącznie z makijażem oczu. Nawet radzą sobie z makijażem wodoodpornym. Jedyny ich minus to jest cena, ponieważ kosztuje chyba 18, 17,50, coś takiego za 25 sztuk, więc uważam, że to jest bardzo dużo. Natomiast można skorzystać z promocji, że jeżeli się wyda 50 albo 70 zł na inne produkty, to wtedy takie chusteczki można kupić za 7,50. Wiem, że do takiej promocji należą też bibułki matujące, pensety kiedyś też kupiłam z takiej promocji i kilka tam innych rzeczy jest. Wiem, że niestety bardzo często ekspedientki nie mówią, że możemy skorzystać z takiej promocji, więc po prostu warto wcześniej o tym wiedzieć i samemu przypomnieć, że chciałoby się z takiej promocji skorzystać. Po co przepłacać, skoro można kupić je taniej? Jeśli chodzi o pielęgnację pod prysznicem, używałam szamponu Dove Color Care, który zapobiega blaknięciu włosów w czasie silnego promieniowania słonecznego, jakie jest latem. Dawał uczucie jedwabistych, przyjemnych do dotyku i łatwo rozczesujących się włosów, stąd mogę Wam serdecznie polecić. Jeśli chodzi o żel pod prysznic, używałam Dove Gentle Exfoliating w tym jasno-niebieskim opakowaniu, który zawiera drobinki takie bardzo drobno zmielone i nadawał się do codziennego peelingu skóry właśnie latem. Dawał także uczucie nawilżenia, ta skóra nie była taka ściągnięta, więc bardzo serdecznie polecam w ogóle wszystkie żele Dove, natomiast ten świetnie spisywał się latem. Po prysznicu używałam olejku Matrix Exquisite Oil z olejkiem Tamanu i wystarczyła naprawdę niewielka pompeczka, żeby te włosy właśnie się nie rozdwajały, miały taki jeszcze bardziej lśniący, jedwabisty wygląd i także to wspomagało rozczesywanie włosów, bo ja mam naprawdę niesforne włosy, które bardzo szybko się plączą, więc to bardzo pomaga w tym, żeby one się tak nie plątały. Jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, rano używam albo kremu MAC Strobe, który jest nawilżająco rozświetlający, daje taką powłoczkę rozświetlenia, jakbyśmy były bardziej wyspane, rozświetlone tak od wewnątrz. To nie jest taki chamski, brokatowy wygląd, tylko taka poświata, powłoka, że wydają się bardziej takie właśnie ożywione, lśniące. Tego efekt jest bardzo przyjemny, chociaż krem jest dość drogi, bo ta mini wersja kosztuje 42 zł za 30 ml, natomiast i tak się dużo bardziej opłaca niż pełnowymiarowa wersja, bo 50 ml, które są w normalnej wersji, kosztuje 150 zł, coś takiego. Tego kompletnie nie rozumiem, więc jeżeli chciałobyście spróbować, to koniecznie tą mini wersję. Kiedy więcej czasu spędzałam na zewnątrz, używałam naturalnego oleju z nasion malin ze strony Zrób Sobie Krem, który ma właściwości kremu z SPF 30, więc on bardzo dobrze nadawał się właśnie na takie słoneczne dni i na więcej czasu spędzonego na zewnątrz. Zapobiec przesuszeniu się skóry, używałam maski nawilżającej DM Balea Beauty Effect. Bardzo silnie nawilżająca maska i wiem, że maski powinno się stosować 2-3 razy w tygodniu, natomiast w to lato, kiedy było tak strasznie gorąco, używałam jej codziennie, co wieczór i bardzo dobrze sobie poradziła z tym, żeby skóra mi się nie przesuszyła na twarzy. Na dodatek ten krem jest bardzo niedrogi, więc jeżeli będziecie w kraju, w którym jest DM, czyli Niemcy, Czechy, Austria,
chyba to tyle. To bardzo serdecznie mogę Wam ją polecić, bo ona kosztuje, nie wiem, 8 czy 10 zł. Jest bardzo wydajna i jest bardzo mocno nawilżająca. To już byłoby tyle, jeśli chodzi o pielęgnację. Teraz chciałabym Wam pokazać kolorówkę, którą użyłam. Latem unikałam noszenia podkładu. Jeżeli mi się to zdarzało, to dlatego, że miałam bardzo ważne wyjście. I wtedy używałam podkładu Estée Lauder Double Wear Light, któremu mogę zaufać w takich sytuacjach. Wiem, że będzie mi się trzymał na twarzy nawet i 16 godzin, jeżeli jest taka potrzeba, mimo że jest taki upał. Dlatego mogę Wam go bardzo serdecznie polecić w takie dni, kiedy musicie długo mieć podkład, nie macie czasu patrzeć, czy Wam coś spływa, czy nie, bo on zawsze przez te 12-14 godzin będzie się na twarzy trzymał i nie trzeba będzie go poprawiać. Jeśli chodzi o korektor, to dużo częściej go latem używam niż podkładu, bo jednak mam mocne sińce pod oczami i trzeba było je czymś przykryć. I albo używałam Estée Lauder Double Wear, albo Colister Filler Concealer. I albo stawiałam na trochę mocniejsze krycie, albo na trochę mocniejsze nawilżenie, ponieważ one są bardzo zbliżone do siebie, natomiast właśnie ten jest troszeczkę bardziej nawilżający, ten jest troszeczkę bardziej kryjący. I wiem, że ten może niektórych ludzi przesłuszać, jeśli chodzi o okolice pod oczami, i wtedy radziłabym spróbować właśnie ten Colister Filler Concealer, może on się u Was bardziej sprawdzi. Korektor, jak i podkład, wtedy kiedy nosiłam pełny makijaż, utrwalam sypkim pudrem z Colister o numerze 3. Daje on jedwabiste wykończenie, nie daje pudrowego efektu i przedłuża trwałość makijażu. Także bardzo dobrze sprawdził się w te gorące, upalne dni. Rozświetlacz, którego używałam, to Vivo Diamond Illuminator. Jest on w bardzo zbliżonym kolorze do Mary Luminizer, natomiast kosztuje frakcję tego co Marylu i ze względu na to, że ma mniejszą powierzchnię, to nie kruszy się tak jak ten. Ten już 2 razy mi się całkiem pokruszył i mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy mocniej go nacisnę pędzlem, to właśnie zaczyna znowu się łamać i boję się po prostu, że będzie się całkiem rozkruszał, więc też dużo lepszy jest, jeśli chodzi o podróżowanie. Serdecznie Wam go polecam, no i jest dostępny w każdym Rossmanie, natomiast ten trzeba zamawiać gdzieś online. Moim ulubionym różem jest MAC Well Dressed, w takim bardzo delikatnym odcieniu i daje takie wrażenie, jakbyśmy się delikatnie zarumieniły, zaróżowiły, także bardzo naturalny efekt i nie można z nim przesadzić. To jest taki produkt, który trzeba budować, natomiast nie będzie nigdy tak, że dotkniemy policzka pędzlem i od razu zrobi nam się plama i potem co z tym zrobić? Nie, z tym akurat różem nie ma takiego problemu, także wszystkie początkujące dziewczyny mogą zacząć właśnie od tego typu kolorów, żeby bezpiecznie właśnie móc nałożyć więcej, jeżeli chcę mocniejszego efektu, natomiast od razu nie zrobię sobie nim plamy. Polecam. Jeśli chodzi o konturowanie, to używałam tak naprawdę różu firmy MAC, jest to Harmony i ze względu na bardzo delikatny odcień również nie można sobie z nim narobić plam. Można go natomiast nabudować, jeżeli chcemy mocniejszy efekt. Ulubionymi cieniami była paletka MAC Devilishly Dark, a szczególnie cień Honey Lust, który jest cudownym odcieniem Rose Gold, który mam również na powiece i świetnie się spisywał, jeśli chodzi o łączenie z innymi kolorami z tej paletki albo z innymi paletkami, także sam cudownie wyglądał na powiece albo zrobiony razem z kreską, którą robiłam linerem z Benefitu They Are Real Push Up Liner. Także na powiekach zazwyczaj miałam właśnie ten cień sam lub z kreską i po prostu wytuszowane rzęsy. Jeśli chodzi o tuszowanie rzęs, to używałam maskary Too Faced Better Than Sex, która jest kultową i budzi skrajne emocje. Albo się nienawidzi, albo się kocha. Jestem w opcji, że ją kocham. Ma taką nietypową szczoteczkę i daje bardzo mocny efekt pogrubienia rzęs, który ja akurat bardzo lubię, a jeśli chodzi o sklejanie rzęs, bo z tym ludzie zazwyczaj mają problem, to ja po prostu rozczesuję je takim specjalnym grzebyczkiem do rozczesywania dostępnym na przykład w Douglasie czy w Inglocie, także ja nie mam dużego problemu, no chyba że uważacie, że mam bardzo posklejane rzęsy, no to jednak mam
problem z posklejonymi rzęsami, natomiast staram się je po prostu po nałożeniu maskary rozdzielić takim grzebyczkiem i wtedy efekt uważam, że jest bardzo przyzwoity. Wręcz mi się po prostu bardzo podoba. Jeśli chodzi o podkreślanie brwi, to używam żelu 3 w 1 z Colistar, która również ma maciupeńką szczoteczkę jak ta z Gimme Brow Benefit, natomiast jest tańsza, ale fakt nie jest tak tania jak Essence, natomiast kolor tej dużo bardziej mi odpowiada, bo ten jaśniejszy z Essence jest dużo za jasny dla mnie, a ciemniejszy jest dużo za ciemny, bo mimo, że pasuje do koloru moich włosów, to tak rzadkie mam brwi, że wyglądają strasznie sztucznie, jak pomaluję tym ciemniejszym odcieniem, więc ten jest idealnie pomiędzy tamtymi, więc wolę stosować ten, mimo że jest trochę droższy od tych Essence, więc te z Was, które mają problem właśnie z tym, że te z Essence kolorystycznie im nie pasują, to może spróbujcie właśnie tego z Colistar. Bardzo serdecznie mogę Wam polecić i konsystencję, i to, że mają właśnie takie mini filamenty, więc troszkę wypełniają te brwi. No efekt mam wrażenie, że jest dużo lepszy niż na przykład kredką czy pomadami. Ja pomadami w ogóle nie potrafię wypełnić brwi, więc ten daje taki naturalny efekt, bardzo subtelnie podkreślony brwi. Jeśli chodzi o produkty do ust, to używam albo balsamu do ust oliwkowego z Ziai o żelowej konsystencji, więc był bardzo przyjemny, bardzo lekki na te upalne dni. Albo pomadki o wykończeniu Retromat z Maca w kolorze Flat Out Fabulous. Jest to przepiękna fuksja, bardzo mocna, natomiast wiem, że wiele z Was może nie lubić tego, że pomadki o wykończeniu Retromat mogą wysuszać usta, natomiast u mnie nic takiego nie robią. Kolor jest piękny, trzyma się cały dzień, można na nim polegać, więc to jest coś, na co ja właśnie stawiam. A ostatnią opcją, którą używałam, to błyszczyk również z Maca o nazwie Rebel. Jest to taki fioletowy odcień i to już bardziej właśnie jesienią, bo bardziej przypomina te jesienne kolory i nie jest aż tak mocno napigmentowane oczywiście jak pomadki, ale daje to coś. Jeśli chodzi o produkty do paznokci, których używałam, to najczęściej były to lakiery OPI z top coatem Seshbit, który daje przepiękny blask na paznokciach, albo w sierpniu kupiłam zestaw startowy z Semilaka i robiłam sobie hybrydy. Natomiast do tej pory nie zrezygnowałam z opcji normalnych lakierów, ponieważ mam bardzo dużo i bardzo różne kolory. Natomiast z Semilaka mam tylko 3 czy 4 lakiery. Więc no, jeżeli chciałam coś innego niż to, co mam z Semilaków, no to wracałam do zwykłych lakierów. Przedostatnią kategorią są zapachy i zawsze sięgam po dezodoranty Dove. Zazwyczaj w formie sprayu, ale mam wrażenie, że w sztywcie starczają one na dłużej. Nie wiem, czy psikam się za dużo tymi sprayami, czy po prostu one są mniej wydajne niż sztywty. Natomiast jeśli chodzi o perfumy, to stawiałam na 2 zapachy przez te ostatnie pół roku i albo było to Tresor di Oriente White Musk, czyli białe piżmo, który pachnie takim bardzo świeżym mydełkiem. Przynajmniej jak dla mnie to jest tego typu zapach, bardzo ładny. Natomiast jeżeli chciałam coś wieczorowego, mocniejszego, to stawiałam właśnie na Sea Giorgio Armani i to jest Sea Intenso z tego co pamiętam. I to jest już taki bardzo ciężki zapach. Ja lubię nosić takie zapachy nawet w dzień, ale wiem, że większości osób może on nie przypaść do gustu ze względu na swoją ciężkość. Ostatnią kategorią to jest film i były to 2 filmy, które sprawiły mi dużą radość, jeśli chodzi o obejrzenie. I pierwsze to są Kropki Włodka Markowicza, które dały do myślenia, a drugi to Za jakie grzechy dobry Boże. I to jest naprawdę fajna komedia, więc serdecznie polecam. Wszystkie produkty, o których dzisiaj mówiłam, mam na sobie, żebyście mogli zobaczyć, jak właśnie to wygląda w akcji.
Oczywiście wszystkie nazwy będą w opisie na dole. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Proszę, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być ze mną na bieżąco. Mam nadzieję, do zobaczenia, powiem pa!